Etu ration card pa laga chawal plastic la chawal bi bonai kena mix kuri kena bi cholai ja ase na khobor hunia pra. Aji toh etu ration card pa laga ase. Misha ase na hosa ase? Etia original video ase etu, edit kora bi nohoi. Etia test kuri sabo de, apni khan bi sai thakibi. Sade khan, hosa ase na misha ase, etu khan pai ja ase, hoile bi sabo. Cholai kena sabo, etu khan bishi janibo. Bishi toh nahale, taikhan olop olop toh hali kena ase. Bishi te janibo. Olop chola bishi te na. Plastic, rubber type nishina smell para jani jabo. Etu, this is just for public awareness. Moikhan etu khai kena aji aji kali kali eneka toh cow toh biya nohobo. Hoile bi in future plastic chemicals khan pet te ja toh ki hobo na? Etu hi olop questionable ase. Etu video moi bona toh, moi bi Manipur state te ekjon para etu hala bishi te etu hosa ase na misha ase, etu eni moi nijor hi check kura ase de, test kura ase de. Aro yate etu duplication laga eku nai, etu tu edit laga bi nohoi. Ki kuri kena ja ase, etu ase de. Aro piche te skip nakuri na sai dibi. Hosa ase na misha ase, jani jabo. Piche te etu jama kuri kena plastic hoishile. Chola time te para jani jabo. Aro ekta kobole mon thaka toh, ni kunba khan toh moi nishina najani kena khai thake. Etu nimite bhat sat paka time te hoile bi etu khan bhal sai kena, olai di kena, check kuri kena, pakai kena khabi de, ena bi jonai di ase. Aro etu tu moikhan Nagaland state te Fair Price malik khan, tai khan ke complain, tai khan ke blame kura nohoi. Kintu tai khan bi central government tate para hi potha laga hi tai khan kuri ase. Yate ration card laga chawal sai hisab te toh tai khan plastic laga chawal ekla nohoi kena olop kom chawal bi olop hali kena thakia nishina ase. Etu moikhan bhal para sapha kuri kena nakhaisile moikhan la future toh, moikhan la health toh biya hoi jabo. Etu nimite etu khan bhal sai kena khabo lage de. Acha, sadi khan, etia toh experiment te chai sabo. Moikhan collect kura la etu ase de. Yate para jani jabo. Etu plastic chawal hoishile, etu tu bhat khaile bi pet bitor te tu etu tu digest tu nohobo. Aro etu digest hobole diktar hobo. To digest kuribo nimite manu khan digestive system laga dawai bi khabo pare, ulta pulta dawai bishi khabo. Aro dawai bishi khaile etu tu kidney khan hoile bi effect hoi jabo, side effect khan. Hoile bi sabi, yate ki olabo? Dikhi ase na? Etu plastic chuli ase de. Plastic kontha ase. Ena ase de. Sabi he. Ekdam plastic ase etu he. Etu pra toh kina hobo na moikhan na. Ekdam plastic ase etu. Etu tu misa nohoi de, sati khan. Hoshar kuribo lage de. Etu sabi. Plastic khan laga ase etu mane. Pet bitor te jale bi etu kina digest hobo etu. Dikhi ase na sob manu? Kagos chola nishina ase, carbon. Etu la toh moikhan la pet te jai jai. Moikhan nari khan, pet khan kiman effect hobole laga ase etu. Sabi. Totally, completely carbon nishina hoi jai ase. Te, apna khan sapa bhal pra kuri kena khabi de. Public awareness de ase de. Etu tu moi nijor proof. Moi edit kura bi nohoi de. Cho. Bye bye.